Instituisaun Seguransa Sosiál iha Timor-Leste halo sosializasaun ba iha membru Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé tama ona ba idade 60 ba leten ka idade reformadu. Sosializasaun ba membru PNTL idade reforma ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, Sesta ne'e. Komandante Komandu Pesoál Informasaun, Superintendente Xefe Henrique da Costa, iha sosializasaun ne'e dehan partisipante sira-ne'e mai husi komandu munisípiu, unidade no mós departamentu sira. Liuhusi medida ne'e sira bele hetan diretamente informasaun husi parte sosiál, nune'e sira mós iha koñesimentu. Iha biban ne'e, Diretora Ezekutivu Instituisaun Seguransa Sosiál iha Timor-Leste, Maria Soares Mota, haktuir atividade ne'e hanesan atividade kontinuasaun. Nia dehan sistema ne'e sistema úniku ne'ebé ema hotu tama iha sistema ida de'it, inklui setór públiku ka setór privadu ne'ebé bolu naran Seguransa Sosiál Timor-Leste. Nune'e mós Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa informa, membru sira-ne'e hamutuk 159, fahe informasaun ba sira atu sira mós bele entende. Efigénia da Costa, STL News.